Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. MAC Abhijit Kro arideng pen Forest IB kekim ponji aphan long-e kesom pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Amser along Forest IB kekim ponji aphan pini local MAC Abhijit Kro ahin pen long-e kesom pon. Laso along pini alohi aman apeng pen Chinthong BJP Mondol Committee amaiphu Samson Rongphar, Umjakini Range Forest Ranger Waisong Terang, SO Maheswar Hanse pen chenglok kethe keding atum chetongdun pen ardi pidun. Bangso Forest IB kekim ponji contractor amen lake Mongol Sing Ronghang lapen thu kadokave amount lake 1 crore 62 lakhs pusi than pachini pon. Lasonsi labangso Forest IB kekim pon lake Chinthong arat aphan isi kopai keme asonsi dolo. Athe Chinthong along non amat kehelo pen kevang atum sangkok nang adim anta avelang, lasi isi birta keme binong lo pusi rat atum pen chethan pon renti. News Desk Report, Karbi Anglong News. Inglong Birik English High School along ta Teachers' Day katalondun. India angkang mate Bharat angkang along thanbang arni kethe katalondun asonthotsi pini Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Inglong Birik English High School along ta Teachers' Day mate thanbang arni pachetongdun pen talondun. Bharat angkangpi along Teachers' Day katalon pon arni mate aningkanvang ta Chiti niphai pho arni si katalon pon pu atheke Doctor Sarvepalli Radhakrishnan Chiti niphai pho arni si amahang kethek. Lason thakthaksi prekjam school along mate college along sitame talon pon nangkoklo puta than pachini pon. Adap porphai sirkep apor pen Doctor Sarvepalli Radhakrishnan amohor along melur kai pen archo pon lapen alohi sarpo mate teaching staff atum chetongpet pen alir alon pipon. Principal Samson Hanse pen sitame Doctor Sarvepalli Radhakrishnan akai alamo kadokave student atum aphan than pachini pon pen ingsamjin pen bangso amei pechun pon. Dongkamukam pen Promes Terang, Karbi Anglong News. So can we have a big round of applause once again? Ilitum jasemet pet ke pini laso thanbang arni katalon nangkok alamthe abangke Doctor Sarvepalli Radhakrishnan alangli porhi bom ahut pen pusitame jasemet pet ke teachers koson kopilo ma la education aputhak kedorkar nai. Just koson akethe keding lo pudamnon, doctor, engineer pen kechenglok, ladak pirthe kimi ason kesok ane ke teachers abang kedorkar pu pen ajoksi Doctor Sarvepalli Radhakrishnan alangli kematha pen pini 5th of September aningkanvang ta labangso arni abangke jasemet pet ke school longdet pu kali, office pen kechenglok penan jitu asai hem along anke pini labangso asai abangke katalon pon. Lapen pini Teachers' Day palon ponpo puvoiphit sitame nanglitum kopusonsi mane ke-feel ponlo labangso arni? Pini jasemet pet ke ening arongpik, athe nelitum ko-an kopilo ma osomar aphan kethan, jasemet pet ke osomar atum lahai kadokave a-teachers kethan kadokave kachipiduk pen ajok jasemet pet osomar atum abang aning mathalo. Teachers jongsi ave pulo pulo tangte netum ajat asai ta chokche pu kamathasi halabangso program abang nangtum talon pon pen netum ening arongpik an dolo. Lapen pini nanglitum la Teachers' Day ketalon pon along pini parents guardian lapuson nangchetongdun lapuson do ma? Parents guardian abangke pini langdam pulo tangte dopik. Lasi nelitum chupha pon ta do, parents guardian pen chenglok dak well wishers lapen dak akethe keding lapen chief guest, guest of honor nelitum kepha pon do. Lapen kopipi item si pini kebi pon iklon? Jasemet pet abangke ladak students a-program si penan papong do. Ladak Karbi traditional dance ladak do, lason dak si Nepali community pen ta do, lason dak school pulote ladak ke kaprek kaprek akhei, kaprek kaprek adhorom pen do, amatsi dak ke sitin akhei pen ta discrimination ke ave, amatsi labangso platform along abangke nelitum kadokave ladak dance pen chenglok, ladak lun pen kechenglok ladak, dak kaprek kaprek nelitum asai dak program along kedeng pon do. Longle patta kaselam tap lapen ARO kachekrong tap Longbir Kro, Biswajit Das Gupta, Raju Boro atum rat aphan kachongthui pon. Diphu Revenue Circle keparlo pon Dhansiri arlo along ke-ongdung arat atum aphan Longbir Kro, Biswajit Das Gupta lapen Raju Boro atum bangkethom chelangsi ahok he ARO chekrongsi ke-ongdung arat atum aphan Dhansiri arlo along ahok he alongle patta selam pisi kedukdet arat atum along pen tangka suri suri atangka kachongthui pon. Lasi bangso alam aputhak hamphang asong atum pen kephovek atum along humri damsi ahok alam patini ponlo. Lasi labang kethom amen keklang atum aphan tarlip ponlo. Lasi latum ke ahokpet ARO keklem abangphu kali pusi katarlip pon along long pon. Lasi latum aphan ri tarlip pame pen ahok patiniji aphan ri pon bomlang pusi hamphang asong atum pen ningje pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. কিছুমান পটা মানে তদন্ত কৰিছিলোঁ। তদন্ত কৰোঁতে যে কিছুমান ফেক ওলাইছে। ARO কৈছে যে এইটো ফেক হয়, এইটো আমাৰ হেৰিয়াত নপৰে। তাৰপিছত আমি নিজৰ টিমে দি পেলাই ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিলোঁ। ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰোঁতে মানে আমি পাইছোঁ নাম, ইয়াত আপোনাৰ বহুত ডাঙৰ এটা মাফিয়া সোমাই আছে। আপোনাৰ লংবীৰ ক্ৰ' বুলি ARO এটা আছে, fake. Fake ARO। ভুৱা ARO। ভুৱা। আৰু এটা সোমাই আছে আপোনাৰ বিশ্বজিৎ দাস বুলি। দাস গুপ্তা বুলি আছে এজন। বিশ্বজিৎ দাস গুপ্তা। তেখেত দুজনৰ নাম আমি আহিছে। আৰু এজন আহিছে ৰাজু বড়ো বুলি। তিনিজনৰ নাম ইতিমধ্যে হৈছে আৰু বাকী অভিযান আমাৰ চলাই থৈছে টিমে। কোনটো চাৰ্কল, কোনটো চাৰ্কল পৰে? এইটো আপোনাৰ ডিফু। ডিফু চাৰ্কল। আৰু ইয়াৰটো হৈছে কনষ্টিটুৱেঞ্চি ধনশিৰি 19, মৌজাটো হৈছে যমুনাপুৰ, কাৰ্বি আংলং, অসম। ভুৱা তথ্যৰ নামত ধন সংগ্ৰহ কৰা হৈছে। হয়, সেইটো পোৱা গৈছে আপোনাৰ পাৰ বিঘা 40,000। আচ্ছা। কিমানজন ভুক্তভোগী ৰাইজ আছে তেনেকুৱা? ইয়াত আপোনাৰ আমি জানিব পৰা মতেতো 100 প্লাছ কৰিছে। আচ্ছা। অকল ইয়াত বুলি নহয়, আৰু বেলেগ গাঁৱতো আছে, 100 প্লাছ কৰি গৈছে। কিন্তু সেই ফেক ARO, এই তেখেতে লম্বীৰ ক্ৰ' বুলি কয়, আৰু বিশ্বজিৎ আৰু ৰাজু বড়ো, তিনিজনে বৰ্তমান হেৰি হৈছে। এইটোৰ ওপৰত আমি চাওঁ কি কৰিব পাৰোঁ চৰকাৰৰ লগত। কেনেকুৱা ধৰণৰ ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিম বুলি ভাবিছে? ব্যৱস্থা মানে দোষীয়েতো শাস্তি পাবই। তেওঁলোকে এইটো বহুত ডাঙৰ এটা ক্ৰাইম কৰিছে, নিজাববীয়া চিল লৈছে, নিজাববীয়া চৰকাৰৰ যিখিনি নথি পত্ৰ নিজে বনাই লৈছে প্ৰেছত। তে এইটোতো চৰকাৰক চিটিং কৰি আছে, আমাক কৰা নাই। আৰু আমিতো এইটো হ'বলৈ নিদিওঁ, কাৰণ আমাৰ যিহেতু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কৈয়ে আছে বাৰে বাৰে যে আমি দালাল মুক্ত কৰিম, দালাল ইয়াৰ পৰা আঁতৰাম। কিন্তু তাৰ ভিতৰতো দালাল সোমাই আছে। সেইটো কাৰণে আমি ওলাই আহিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। আৰু আমাৰ তাত যিহেতু কমপ্লেইন গৈছে যেতিয়া আমিতো আৰু এইটোত যাবই লাগিব। Vojaru Motors, Diphu RD Motors penta Teachers Day talondun. Vojaru Motors, Diphu RD Motors atum chepatirpi pon Diphu Birla Semson Sing Ingti LP School along thanbang arani mate Teachers Day talondun. Vojaru Motors atum pen kepangdak pon ateng komatne abangphu bangphi atum jongsi gari motor kenamji aning hang pulo tangte Vojaru Motors along longji lapen aban agari sitame larlongji pusi Teachers Day katalon amei along pangdak pon. Lapusonsi kenamji aning kehang abang aling sitame bangso mobile number 8638705132, Nexa 8753936012 Arena along humri lote klardak alam longponji puta pangdak pon.